Rɛy tɛ tum tum. Rɛy ji̱ kac mɔ tɛ tum tum, tɛ tum tum. So dɔ̱ŋ bɛ tekɛ news bä. Aman rɛy Pangak dɔ̱ŋ bɛ tekɛ news bä. So but then wun nɛ ŋu mi ci rɔ lɛl ca yɛ bi mɛt kɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bä yɛ nɔŋ mɛ gɔaa run kɛnɛ muɔlä, bä go̱o̱r ni walɛ, ka lɔar pan kɛnɛ walɛ ka lɔar, but bä lɔar run. Kä run takɛ show ni ti bä nyɔ lɛl bä kä TikTok. So takɛ show bä thin kä TikTok run in thin thɔw ni thin yɛn bä kulɛ bä go̱o̱r a gɔaa kɛ ɛŋu mi ci rɔ lat. But ɛn gat ca nɔŋ kɛn diaal kɛ ka nɔŋ kɛ diaal. That's the question. Ɛ question mi go̱o̱ri yɛn diaal. Tɔ bi dee den tɔaŋ ɛ ca lat inɔ te di pa̱ny gar yɛn cuɔr ca kɛ nɔŋ kɛn diaal kɛ ka kɛ nɔŋ. That's the question. Kä mi ka kɛ nɔŋ kɛn diaal tha̱a̱ŋkiɛn ka ni kɛn gat. Kä mi ca kɛ nɔŋ kɛn diaal, please, mi tɛm mi ŋi̱i̱c thi̱n gɔr yɛn ŋa wänä mɔ budi ca nɔŋ kɛn diaal ci kɛ nen. Ram mi dan dee ram mi la ni ti kɔn la lar kɛ ŋa wun ni, ci waŋ gueth ma kam kä cikɛ cop thi̱n thil ram ci yɔr kä kɛ. Ni ti kɔn la yɔr ti la yɔr ŋä kä ti la wä gueth ma kam kä thil ram ci yɔr kä kɛ. So I don't know mi cikɛ wä yɛn ti kɔn la ruac yɛn kɛ ŋä mi lo rɔɔdɛ mi wä message wä jiɛ go̱rɛ wä nɛnɛ biɛ yɔr kä WhatsApp biɛ kuën ŋä wä nɛnɛ cɛ wä diɛn ma kam. Jɛn an dee lar yɛn nɔ. La dee thɔan mi tɛm ŋä ci kä ma kam bä dit in dit yɛ luɔ. I don't have any clue. I don't have no information about ma kam cɛ wä diɛn walɛ mi. Mi ti kɛ clue bä. Mal mi di lɔŋ kuäär, mal mi gɔaa lɔŋ kuäär, gat dee thɔan. Gat dee rɛy a thɔan. Mi ti kɛ information ni bä gat dee rɛy a thɔan dee riŋ luɔ. So I need just help to know. Kɛ nuɔrɛ they need to know. Kɛ mi wä kä show ni wala bä dee wä la nuɔrɛ ri wä mi tɛm mi ŋäci kä mahkam. Ɛn cɛ thim cɛ ŋa̱c thin. Wala ma cɛ thim cɛ ŋa̱c thin. I need to know exactly. Cikɛ jɔɔy kɛn diaal, kɛ jɔɔy kɛn diaal a gat. Kɛ kɔn cuɔn duɔl a pal nɛ mi ca kɛ kɔn cuɔn a yom ni ci piu mi can wä nɛnɛ cɛ jiee bar mi yɛ mi a kɔn mɛrɛ yɛ gɔaa banɛ wä yɛ gɔaa. La go̱o̱r na thar kä duɔr. Go̱o̱r na jɛ wä ŋa̱r ca kɛ naŋ kä ma kä mɛ puc kä cikɛ ben kɛn diaal kä tha̱a̱ŋkiɛn ben. La gɔn duɔr banɛ la guɔr na mani wä pekdɛ. A ci la pek kɔn wä duɔr cɛ gɔaa ba wä cɛ gɔaa lɔr ni wä guɔr na duɔr mani pekdɛ. Ɛ kɔn ca la mɛr kɛ kɔn tiar ba kɔn ku la yiɛth kɛ duɔr banɛ wä banɛ rual. Cɛ la gɔaa la gɔn duɔr la guk ni banɛ guɔt. Guɔt ni jɛ nɛ wun nɛ ŋa̱r. Kɛn diaal kɛn thin. Nothing ba ci la ci duɔr ci thin mi la na ŋa̱c ba cɛ riŋä. So guɔt ni jɛ ŋa̱r ka ni kä cuŋ mi ci tuɔɔk kä ma kama ma kärɛ wä ŋu kä wek kɛ jɛ mɔ kä ma kakɛ no̱o̱ŋ ŋu kakɛ no̱o̱ŋ ɔ kä ma kakɛ no̱o̱ŋ ŋu la riɛw. Okay, kä mi kɛn diaal tekɛ thi̱n, cäŋ kuɔth ɛn bä ruac basic mi ca gɔr cäŋ kuɔth ca wä kɛn diaal kɛn thi̱n. But ɛn puɔ̱nydä cɛ bi mɛ tekɛ information. Mi cia ŋa̱c wä kɛn thi̱n, cɛ mi a gɔr cäŋ kuɔth is fine, but mi thilɛ kɛ bä lar jɛ na. Ci bum ni wä ni banɛ wä kɛn thi̱n, kä thi ram mi gɔaa mi ŋäc kɛ kɛ ca wä lɔr gɔaa ni ram mi gɔaa mi ci wä ŋän cɛ wä kä gar kɛn thi̱n. Ko ka gɔr mi nan walɛ mi ka gɔr gar diaal ca kɛ no̱o̱ŋ kɛn dam bärɔw ca kɛ kɛn diaal mɛn gar mɛ car ca kɛ no̱o̱ŋ thi ram mi ci gɔr ka gɔr bä kɛ news. Ka jɛ kä radio Thomas, ka jɛ kä ni kä cɛ jɛn a radio mi ruac kɛ kui̱ dollar mi nan ci dollar yɛ wä nhial. Mi wuyɛ kɛ dollar cɛ dhɔr mac, ɛ dollar mi dan la gɔaa ɛ kɛ te di pany dollar yɛ dhɔr mac. Go̱o̱r kɛ wä di yɔth piny de mi dan la cam yio̱w Uganda kä cam yio̱w Kenya kɛ ŋu wuyɛ ni kɛn. So jɛ nan ŋa̱cä cɛ jɛ kä ra i radio tekɛ ruac thi̱n mi nan. But then kui̱ kä gan thilɛ mɛ cɛ jɛ kä ma kamɛ diɛn. So yɛn i̱ ti kɔn buɔdɛ tɛm mi gɔaa mi ŋäc yɛn a thi̱n, please la gɔ̱a̱r a naath kä bia naath jiön ni ɣä gar rɛ kɛn a thi̱n kɛn diaal kä a ji̱n cuɔr. Cu bä bi na bi la duɔɔr kä dɔ̱ŋ ci ji̱n a cuɔr. A jɛn di la ni nyi ŋuan mɛ ni ŋän cɛ bi la duɔɔr kä ci ŋän a cuɔr la la na mɛ ŋän cuɔr thi̱n. Jɛn kua la jiö ŋän ci ŋän a cuɔr kɛ jɛn lakin go̱r ni jɛ. Go̱r ni jɛ kɔn diaal. Thank you, thank you, Mary Ruot, thank you. Go̱r ni kɔn diaal, go̱r ni kɛ kɛ nɛ kɔn, kɛ gaan manɛ kɔn, go̱r ni kɛ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn, cɛ rɛ mi la jɔ yɛn ni ciaŋ, nɛ iti kɔn la lat kɛ propaganda, wala ya ki nɛ ko̱r mɛ, ko̱r ŋa, I will have, yɛn ŋuan ti kɔn ca yɛ mislead. I will have a show tomorrow kä derɛ kä TikTok nɛ dhɔl kɛ nyɛrɛ. I will have tomorrow some answer, some question and some answer. So 100 dollar walɛ mɛ cɛ yɛ thiaŋ cɛ wänɛ kä yio̱w ti kur ti kiɛn na bädäk, kiɛn ti jiɛn bädäk. So cɛ wä kä kiɛn ti jiɛn bädäk, kiɛn na bädäk, kiɛn na bädäk, kɛ kiɛn ti kur bädäk, al muhim cɛ wä kä kur bädäk. So cɛ wä kä kur bädäk runɔ, amuɔlä kɛ dɔ̱ŋ bɛ la 1000. So la wekɛ. Kɔ last week ni dan ni, mi dan ni nuɔŋ ruac ni ran dollar 75 ni dan ni 750. Te de pany cɛ wä kɛ 800. So a jiɛn an dee lar yɛn dollar wee nhial. So Ruac ma thuɔnɔ, ruac ma thuɔnɔ, Makɛl, Makɛl Cäŋ, ruac ma thuɔnɔ. Ruac ma thuɔnɔ, we need to be wake up and be ahead of the enemy. Ŋän la ta ahead of the enemy kɛ three step, kɛ two step. That's the way who I am. Cä la ta jɔw, la ta kɛ ahead of the enemy in three step. But at this moment, cɛ rɛ mi yala ni tɛ kɔn wä nɛ nɛ, cɛ tɛ ti ŋuan ti ca la miɛ, that's why I'm behind a little bit. But cä tɛ kɛ behind along. But ta kɛ behind a little bit, cä tɛ kɛ behind along. So maybe I'm front of them with one step. Lakin mi ŋo̱o̱r kä yɛ wä kɔn diaal, dee nɛ te nhiam enemy kɛ four to six step. Ban la tanɛ nhiam nɛ ŋa̱cnɛ jɛ wä ŋum cɛ lɛl walɛ mɛ kä ŋum bɛ lɛl run. Banɛ la analyze riɛk dɛ ŋu dɛ ŋuan tɛ̈r kärɛ nɛ la̱t. Banɛ la analyze riɛk dɛ ŋuan tɛ̈r ŋu dɛ kärɛ nɛ la̱t. That's why banɛ kulɛ te kɛ like four step kɛ three step ahead of him. Jɛn dee lar yɛn ɔ kɔn diaal la tanɛ kɛ nhiam dɛ in three step kɛ four step. Ni ti kɔn in wiɛn nɛ tɛk ɛ Gat Macar mɛ tɛ̈r ko̱r thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ. Tɛrɛ ji̱ käny kä thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ. Di jaŋgɔ mal, di jaŋgɔ di mal mɛ dit mal mɛ gɔaa lɔŋ. Thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ Ilɔkä. Thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ kɛ Pangak. Thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ rɛy ji̱ käny. It's just a defense. Kun a gak ni rɔ̱diɛn. Raan ci la bɛ bɛ na bi jiök ko̱r Gat Macar. Ko̱r nan ni tɔɔ kɔn ni kɛ 2013 gaŋ ni rɔ̱dan. La lan ni thuɔ̱k. Cäŋ banɛ bi tɛɛr, cäŋ banɛ bi nyi ba lɛ bä mathin manɛ thin wä gatdan, lakin ko̱r tɛɛr ni wä gaŋ ni rɔ̱dan. Ɛn ni gaŋ ram ni man, gaŋ ram ni guan. Thil ram mi dee mir ji̱ ji̱ ni gun nakɛ muɔn nakɛ. So mi tɛɛr jɛ kɛ Nasir, tɛk asbab. Run bɛ ruac thin run kä mi cɔal a TikTok run bɛ ruac thin kɛ wun ni mi tɛɛr kɛ jɛ ko̱r. Kä Nasir, mɛn mi tuɔk kɛ jɛ gaŋ ji̱ Nasir ni rɔ̱diɛn. Thilɛ ko̱r mɛ ti kap ni jɛ mɛ ko̱r a i̱ wun ɔ gaŋ ji̱ Nasir ni rɔ̱diɛn. Ca tɛk kɛ nakɛ naath kä mac kɛ kuan nath kä mac kɛ rɛy nath kä mac kɛ bɔy ni kä nakɛ dhɔl mi dhɔl thuk yiër ma bɔy ni wun ɔ. Kä mac kɛ na kä thuk kä dɛn kɛ ŋɔa ca na käm nyin kiɛn ca na käm ti ca dɛn mac kɛ ma nath. Tɔtɔ mi cikɛ tuɔɔk kɛn ɛ kɔn lo̱k kɛ ji̱ Nasir. Tɛ dhol bä duel gɔrä. Dhol bä duel gɔrä. Dhol mɔ cuɔ bä nä bɛ duel gɔrä kɛ Ethiopia cuɔ bä nä nɛ thok math kɛ rɛ diɛn ɛn di̱i̱nä. Wala jɛ dhol mɔ tɛ cie manä. It's a part of the case. Yɛn a ci la bä la la nɛ wala case Nasir inan. Tɛ wi̱i̱ a yɔ tɛ gar mɛ kɛ cuɔth kɛn duɔrä kɛn ko ba ji̱ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn wä ɛn case puɔ̱nydɛ lo̱ŋ. Ɛn wä case ɛ luŋu jɛn lo̱kɛ. Yes, mi naŋ nɛ rɔ̱dan wä case canɛ jɛ liŋ. Mi naŋ nɛ rɔ̱dan ciɛ wun nɛ di case canɛ liŋ ni jɛ wä case ciɛ duɔr Riɛk Macar. Ko tha̱a̱ŋ na ti kɔn mɔ yɛ mislead ti kɔn kuan ala nä mɔ ikɛ na mislead case ɛ case Riɛk Macar. No, case ciɛ case Riɛk Macar. Case ɛ survivor. Lo̱c ni jɔw kä case ɛ gɔaa nyuuri kä ruaadu ma ji̱n ŋäc ŋua mɔ cɛ explain to Nasir wä case ciɛ case ɛ tuɔk rɛn ni duɔr kä Nasir ciɛ duŋ Gat Macar. Thil Gat Macar mi na jɔw wiaa ko̱r kä thil ɛ ko̱r Gat Macar mi tɛɛ kä thil a i̱ wä mi ci na jɔw wiaa ko̱r. A i̱ wä tɛn kä bɛrɛk ni kɛ i̱ tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ White Army ŋuɛn ti gaŋ ni cieŋ tɛ dhol mi a nä bä duel gɔrä kɛ dhol mi a bär mi a nä thuk yiër kɛ raw kɛ gaat kɛ cieŋ mi wur mi a mac kɛ ciek kɛ gaat kɛ a ciek kɛ mac kɛn gaat naŋ rɛy kal kɛ nyier ya mac a naŋ rɛy kal. So it was very mess. Ca mess kɛn ni dan na gon ba Nasir mess kɛn kä wuth kɛ lo̱k kä jiök kä jiök ɛ ci wa ca warɛga gɔrä ji̱ Nasir. Let us make correct wunɛ mɛ kä yini kɔn bɔdɛ ko̱r yɛ mɛ car warɛga mi nyan na yɔ̱ŋ cikɛ wä. Ca kä gɔ̱a̱r warɛga ji̱ Nasir ya kä jiök ji̱ mɛ ci nɛ yɛ go̱o̱r ji̱ mɛ tekä Nasir wä ca kɔ jɛ go̱o̱r ko jɛn thilɛ payda mi jɛ ŋɛy kä jɛ ji̱ nä nɛ ji̱ tɛ mɛ cak nä ko ji̱ dul mɛ wä jɛ. Ca gam ji̱ tɛ kɛl nakɛ 10 years ca na jiök 10 years ci na rɔ̱ ŋarä. Ji̱ kɛ 10 years ci na cuc naŋ a jɛn dee mɛ. A jɛn ɛ nuɔ̱ŋ ko̱r rɛy nuɔrä. The same thing kä Pangak, the same thing kä rɛy lɔkä. Ɛn wä dee dun mɛ wuɔyɛ jɛ ci nɛ go̱o̱r wunɛ mɛ ko jɛn ciɛŋ na jiɛk dee thilɛ mäyɛ dee thilɛ yio̱w ti käbɛ dee thilɛ mɛ jiɛk kä jɛ. Mayɛ ni na camɛ ni nyinas kä ci na tɛ dɔɔr ya bi ri dhɔr cop. Duŋ ta̱a̱ SPLA wal ti na dɔɔr dee wee wä ti na dɔɔr kɛ dhɔr cop. Dhɔr cɛ cop tɛkɛ yio̱w. Dhɔr cɛ cop tɛkɛ mäyɛ ni. Kä dee ŋun ma yɛn a ba kulɛ ŋa̱c di wä dee nɔnɔ kä jɛn ma yɛn a kä lɛ kä jɛn ɛ kumɛ. Kumɛ ma yɛn a ma yɛ rɛc ma yɛ kɛ mämän ma yɛ kɛ mägat a ta SPLA wal. Taban SPLA wal in kɔn kuɛ jɛ ram ma askari. Mani mi ti nak Jubɛ ti pa̱ny lär kɛ kɛ wi̱c SPLA wal askari cɛ raan. Askari ram wä thilɛ yio̱w ti käbɛ lät ɛ gaŋ jɛ kuäär kɛ ko̱r ciɛ lo̱ bi ba ilɛl talimat bi kuäär bi gaŋ kɛ talimat ci kuän thi ciɛk. Ko dee pa̱ny kä Jubɛ asakɛ kɔn te män dakɛ ci kuän thi ciɛk. Ko thi mi ciɛk ca mi duɔth kua̱r ciaŋ kä ca wä ci dhɔr cop. Ɛn kua̱r kɛn kɔn kul te yio̱w ɛ kɛn kuän kɛn ɛ kɛn te wä ilac raar ɛ kɛn naath ta̱a̱ naath cikɛ la naath ɛ ta̱a̱ SPLA. Kä nɔn dee wä nueer rɛy cieŋ, rɛy cieŋ pi̱th ram mɔ pi̱ethdɛ. Ram mi̱eth kɛ mi̱th dan kɛn dee kɛ nyɔk mi̱th kɛ mi̱th ɛ wal. Ram na dee kɛ nyɔk mi̱th gaar ci ɣɔt teni kɛ bɛɛr, ci ɣɔt teni kɛ yio̱w ti ca lɛ dee na nyɔn kɛ mi̱th ɛ cap. Jɛn ɛ lo̱k kɛ ji̱ Nathɛr. Kä jɛ lo̱k kɛ ji̱ Pangak. Kä jɛ lo̱k kɛ rɛy.